Небатат әлемі рубрикасы сізіні чешіт түрлі өсімліклерінен таныштырмаға девам өтмекте. Бүгінке рубрикамыз әрбір әмнің пенжересінде тұрған орхидея чечегіне бағышланғандыр. Орхидея насыл бақымға лайық олғаныны тамамсыз әлі бүгін өтренежекміз. Орхидея бұдықатымызны талап еткен бір чечектір. Лекен бұ чечекнің чоқысы әвдекі пенжерелерімізде бек яқшы осып гүллей. Яқшы топрақ, ярық, сұварылмасы ве серс ава орхидеяның өстірілімінде әссас қайделерінден бұрыдыр. Ярық мұйын факторлардан бұры сайылмақта. О, олмаса, демек орхидеяда гүллеме пенжеріңізде тұрачақ. Ярық олса, чечек ве оның япрақлары яна кете. Орхидея ақында чешіт түрлі әфсанелер бардыр. Оларының сырасына көк құшағының парчалары деген әфсане кіре. Бұ әфсане Маори қабеліден келіп чықты. Яны Зеландияның тамыр халқы, мучечекні көк құшағының көпірі, кунеш ве ернің көрішіп ноқтасы деп саялар. Ярамас иблислер бұ көпірні яқтылар. Көпір ерге бин чешіт ренгілі парчаларынен дағылып кетті. Ве бұ парчалар орхидея чечекке чевірілді. Бұ әфсане чечекнің чешіт түрлі түслері ве шекілілері олғаны таздықлай. Бұ сымлік чоқ суға лайық дегілдір, лекен суда оның баққында ойс ролны де ойнай. Орхидеяларының чоқысы суда тұрмайлар, чүнке оның тамырлары чүріп қала. Айде бойынша чечекнен черепні бір бұйықче сауытқа қоймақ керек. Сон сауытың ішіне жылы суыны қойып, 10-15 дақа чечекні суф ішінде тұтмақ керектір. Яда чечекнің душтан жылы суынен суармақ та мүмкін. Суф бұтын черептен кечкен ве тамырларға де еткен сон чечекні судан чықармақ керек олажақ. Декоратив тропик мемлекетлерден келген орхидеянен тек зал ве мусафыр одаларымызны кераштырмақ мүмкін. Юқлаған одада есе бұ чечекні тұтмаға тевсі етілмей. Одада өскен өсімлік күн девамында 20-27 вегеде 14-24 дережеге қадар қызған одаларда яқшы өсе біле. Чоқ өсі орхидеялар орта ава араретінде өсе. Егер бұндан суық ча олса, суармасыны да қысқартмақ керектір. Ава арареті көтерілсе есе, сонды чоқлаштырмақ керек. Орхидеяның топрағы яқшы ұфақлатылған ве оның теркібінде құру япрақлар ве бақча топрағы да олмақ керектір. Бойлы теркіп чоқ вақыт девамында ерге құрымаға бермей ве пайдалы моделерін де сақлап келем. Бұл өсімлікнің 90% тропик иклимде Дженеби Америкада өсе. Лекен орхидея фаленопсис ән популяр ода чечеклерден бұрысыдыр. Юнан тілінден тәржіме етсек, көбелекке ошаған чечектір. Рубрикамызны қатшырманыз ве яны левхаларымызны да бекленіз.